L'altra volta ci siamo dimenticati, crimi o... Shiatzuista... Shiatzuista... Poi il cagnone... E' un cane svegli... Guarda lì, guarda lì... Ma lo sai che faccio il video? Ma l'altra volta non ho fatto niente... Mi sono dimenticato... Oggi colgo l'occasione e siamo in quattro gatti... Camminare con la vita... Buio, buio... Ma... Un'altra volta...